Aj šukar sarinenge. Avdive, znači, reslam ki 34-to emisija. Kotar emisija O Prleta e leskere misafirija, a konečno, mora te vakerav tumenge konečno, miro manglo ama, miro phral, o Gardijani, avdive mange misafiri. Konečno, soske phena konečno? Pa, a najbaro organizatori tano leskoro čhavo so o TikTok phravgja leskoro čhavo, za da bi, eke avdive o Gardijani amenge akate. Gardijan, šukar alen amenge ki emisija, mo phral. Šukar arakljam tu, Ramiz. Šukar sa dikhnenge so dikhena amen. Pa, angla mande dikhava, iskreno, Gardijan, angla mande ko jakha, ko akala pametna telefonja, dikhava jekh manuš so isi le but baro vrednost ki romani populacija, iskreno, but baro vrednost, so mukhlja pečati, pečati. Na samo ki muzika, na samo, primer, ko giljajbe, tuku sar manuš da mukhljam pejači, soske o Gardijani, amen džanaja prvo leskiri muzičko kultura savi tani. Gardijan, aj, početok, sar sekole misafire, te objasnine amenge tiro početok. Tire prva čekorja, sar počingjan te bavine tu muzikaja, mo phral. Sarine džanena deka me počmingjum but rano e muzikaja. Prvo otkringjum ko 34 berš ked sine ma deka sine ma dar ma e giljajbaske. Em deka ki familija, ko amala, ko prijatelja, uvek čhivena ma sine te giljavav. Ama palo nisave berša počmingjum te interesina ma ki muzika isto te bašalav sar muzičari. Me nakhagjum ki mo čhavoripe, mo ternipe, dingjum le muzika. Saatija i tale, Allah, kurke i tale, mase i tale, berša, so mo trudo uložingjum le ki muzika, phanljum ma striktno e muzikaja. Znači, na gengjum kozom vreme dingjum ili pa ked počminava sine te kerav gilja te komponirinav, te aranžirinav. Nikogaš na gengjum ko saati ili ko dive te dikhav kozom harki vreme dela te kerav adava, soske stvarno adava i mange ko rat, ko vene. Hem mangava but akaja struka, akava zanati. Te kerav normalno gilja od početok, sar početok, sarine džanena. Me ko jekh vreme kote so na sine but, te vakera, giljavutne, na sine but kompozitora, ne but aranžera, šaj te genen len sine ko naja, adava vreme sar so. Gardijan, ka izvinina pe tuke, o misafira, i publika pišinela, ko šaj popaše te ave, pošukar te šunen tu. Soske me šunava tu šukar, ama mislina i publika. Ajde, trudina amen agjaar. Okej. Dali šunena ma akana? Bravo, Gardijan, akana si, ker mange halali so čhinagjum tu, prodolži. Nane nisavi igara. Znači, počmingjum te komponirinav but rano gilja, terno. Znači, o prvo album mro, sar so džanea, iklilo 1995. godina, ki Šutka aljum. Me angleder odova spremingjum me gilja, znači, sine ma panda potikne berša, sine ma 12 berša, ja, ked vakeringjum te kerav o gilja, em posle prezentiringjum len, znači, 1995. godina, i kalava mo prvo album, Dža muk ma te rovav. Te rovav. Oja, ote sine prihvatljivo odova album, na odma startno, ama palo odredena masekija, dži kote halile o Roma, šungje o gilja kova, prihvatingje len, em pojavingjum ma angla lende ki publika isto agjaar ko dosta koncertija ki Univerzalna sala. Odova vreme tumen džanena, but džene sine javer čhane adava vreme, niso puti džaja sine, keraja sine but kilometrija, Nekoj ako isi le nevi kaseta, primer, ili te dža te sliminala, te kopirinala, duplo te kerala. Znači, sekoja teksti sine zapamtimo tari publika, sekoja bašalibe te vakera, sekoja figure. Adava vreme sine i publika but, sar te vakerav tuke, Ramiz, žrtva sine e muzikake. Sine len baro interes, sine le koga nekoj ka ikalel kaseta, togaš postojingja, panda na postojinela ine CD. Tačno. Znači, adava hobi e Romen sine len, na sine len but hobija, duj trin hobija. Znači, muzika te šunen, te džan ko bioskop, te slavinen praznikja ked avena. Adava sine o hobi većitom sa e Romengoro. Pogotovo Roma so i tale ki Evropa, ko so gele ko duripa, ola i tale isto but trušale narodo dole gilenge, pogotovo me, sar so džanen i publika, mande familijarna tekstija but vladinena o familijarna tekstija. Hem ko jekh lafi me na očekujngjum o doborom ko so giljavava, ko muhabetija, ko melodije, ko me kompozicije, te arakhen pe o doborom baro broj manuša Roma. Ke gili, te arakhen pe, te vakera, te Arakhena pe gardija sebepi tute ko sekoja kaseta, mora te vakerav, na ine CD, kaseta, isi tu čhajake, dadeske, dajake, ljubovno, znači tu kere ine but šužo repertuari ko celo album. Ka kera poveke lafi podoriga baši javera da bukja, verujum. Tu kere ine, i sine tu odova repertuari so džane ine so te birinen, savi gili te čhivela ine ko album? Ake agjaar, sar te vakera jekh kuvari, so džanela kola ingredientija te čhivel, so te čhivel, magde, bravo, bravo, spreminela, ajde. Isto buti amari da i muzika, i buti so i tali me mangljum te razlikujna ma taro start tari miri karijera, sar te razlikujna ma, soske ko registri sar manuš kreatori, kompozitori, e romane giljake, poretko manuša sine ko odova registri. Dimi džanea, primer, da, većinom o melodije lena len taro Korane, te vakera, grčka melodija, grčko, arapsko, indijsko. Dodeka ko odova registri me mangljum normalno te mučina ma, primer, te šaj te komponirinav, te uspejnav, te kerav hitija ki romani populacija so romani kompozicija. Odoleske me gilja, te vakera, 80 posto, normalno mange da dešinela pe te lav gilja javertar, ama poviše, 80 posto me gilja so i tale kerde, kerde tale lično komponirime, aranžirime, nae fotokopirime. Taro... Znači, si tu poveke so o aranžmani kergjan le korkori tu. Ake agjaar o kompozicije. Sar te vakera, Amaro vola phrala, Amare daja, znači, panda but hitija, te vakera, Me ka rovav tu ma te rove, Phanden udara e mangipaske. Znači, i Džansever, kova puti khuvgja la o merako, mangla odoja gili te kera la akana ko dueti sastipa ko nijeti amenge, ki Khoranići. Inšallah. Oj te gilalo ko Khorani i gili, e Khorane publikake, Khorano tržište. A me te gilava da romane, i buti ama mo phral vakerela odoja gili, kaskeri gili te na ovel lendi. Me vakergjum lake na, mi phen vakerava, odoja gili šaj te rode kaj mange, rodela. Pogotovo so neve tehnologije, dublo klik, khuvea odma, arakhea kotar sar soj. Vakera. Znači, darala te na tužinol tumen nekoj, e? Akana avdive džanea sar i gargana, angle na sine agjaar. Akana odma tužbe. Agjaar, sepak, mi phen tali jekh, te vakera, taro jekh najkrupna zvezde ki romani populacija, so reprezentirina. Točno. I o Khorani pe prezentirinela 100 miliona narodo. Afganistan, Turkmenistan, Kazakistan, Ugur, Kina, znači, sa adala narodo so kerena i khorani čhib hem so šunena i muzika, znači, čhedela pe jekh but baro broj publika, hem šaj te vakerav tuke so sine ma doživlje, dži akana ko koncertija, publika so doživingjum, me phenea so kergjam o koncertija ko Istanbul, znači, sine taro, me te vakerav tuke, 50.000 džene, tu vaker 80.000 džene. Znači, prvo ked šungjum i pišta e narodongiri so značinela, 80.000 džene te pištinen ko stadioni, ko Gjulhane so kergjam o koncertija, uklela tu, verujn ma, trema. Ote, znači, isto sine ma prilika, sine prvo ministeri e khoranipaskoro, o Tajip Erdogan, ov angja po obezbeđenje, znači, štom masa džene taro 20.000 poviše khedena pe, mora te ovel obezbeđenje i država e narodonge. Amen khedaja asavke manuša. 50, 80.000 džene. Znači, alo ov, alate prvo puti me zaupoznangjum ma, zdravingjum ma e Tajip Erdogane, alo amende ko vesti, isi amen odola video kasete panda, so nane difuzirime, ama len momentalno taro VHS, te ikala len ko kova, em te da e narodonge adava ko javno akava so kerava lafi. Gardijan, koga veke spomningjan o prvo album, Dža, muk ma te rova, ama di akana to phral so ka pučel tu. Ajde te irana amen akana ko album Phanden udara, kote o Gardijani so čhigja baro stres, ama dik, na samo stres e muzičarenge, čhigja stres ki celo romani populacija, jekh album so ine ko najbaro nivo programirimo, album ko najbaro nivo gilavdo, odote tuke misafiri isto amari kraljica i Džan Sever. Te vakere mange odova album, em pazin, odote, mada te šuna avdive bilo savo album kotar o Gardijani, mislinava deka adala tekstija ko odova album nane više te bijangjoven. Te kere amenge lafi bašo odova album. Odova album, znači, avela ko dujto album istovremeno e Džan Severake, ked kergjum o album Sakaja rat me vi lestar me. Gili e ulavdenge. E gili e ulavdenge. Isi tut fajda, Astargja o horo i Borici del, panda sa odola hitija soj tale. Istovremeno me kergjum odova album, šaj te vakerav pe, Ramiz, liljum but bare rizikija ki muzika, soske lično me amala, me paše manuša. Sine ki kontradikcija mancar. Na mislinena sine sar mande, na sine len i vizija sar mande. Em kerena sine, ave, dobro, ka kere akava, ama kova dali te ovel prihvatimo, dali nane te ovel prihvatimo. Neka ovel sasto but o Elvis Ametovski ki ekipa so khuvgja mancar, sar gitarist. Pozdrav dži ko Elvis Ametovski, gitarist. O Gazmen Beriša, o Sudahani, neka ovel sasto, o Rasimi. O Rasimi, o Grako. O Grako. Rahmetlija o Kadrija, isto bašalgja mange ko odova album, sine ma šansa. O Allah dženeti te del e kako Kadri, inšallah. Em amari legenda, bičhalava leske but, but baro selami, te dikhlja amen, o kako Feta. Prvo puti ki istorija, ov sar pijavdžija, te khuvel negaske ko studio te bašavol, studijsko bašalibe, adava talo ki topansko ili so dingja ma o Devel odeja šansa, te avel te bašavol mange ko studio. Ko Točno, Gardijan, prvo puti ko studio mo kako Feta bašalgja, togaš Topanska Roma. Soske ov tano svatbari šukar phengja. Tuku Gardijan odova na, mislinava deka ine 96. godina, krajo 96. album snimimo. Tačno, oj. E, akana, kate džana li so ka pučav tu? Sine tu, ma te phenav tikno, ama but terno sian sine, ama but jako godi sine tu, soske. Sine tu jekh but šuži iluzija, o Gardijani cidela te iranel pe za Paris, Resela Paris, tajsutno dive mukela pe album te biknel pe. Odova ine tro jekh najšuži ideja, koga ikalen ine o kaseti te biknen e Guardianeskiri, o Guardiani više na postojnela ki Šutka. Ama bikingjovena, em o spotija togaš mukena pe ine, agjaar? Tačno, oja, o spotija, znači, kergjam len ko TV Šutel, ko Neco, pozdravinav isto e Neco but. Pozdrav dži lende. Odote, znači, sijam sine pherde emocijencar, me da, i Džansever da, sa palo album, sa so kergjam, i me mislinava deka ko spoti da ote našti kergjam amare emocije, amen da mukljam amare emocije, rungjam amare asva. Kozom puti irangjen tumen te sniminen o spoti. Tačno, da. O kamermanja rovena, sa rovena, koj so sine da te ki ekipa, kova, znači, adava sine jekh momenti mange ko mo dživdipa, jekh but, but važno momenti. Ramiz, soske amen, sepak, sa so keraja kaj buti, o muzičarja, te vakera o artistija, amen keraja buti e emocijaja buti, e sentimentu. Točno. Znači, sa keraja te resa na dži ko kana samo e manušenge. Nego li te khuva lenge andre ko vilo, te delina lencar jekh istorija, jekh momenti, jekh doživljaj, jekh ova. Znači, me sijum jekh čhavo te vakera, taro pločadžija, kolekcioneri mora, talo kolekcioneri muzikakoro, sar so isi but amare Roma pločadžije. Ola so rodena, znači, ked ka muken pi ploča, ked ka muken pi gili, ked džana, normalno, te keren po maro sport, po maro naprevar kova. O cili talo, znači, te šaj te uspejne te rovljare adava tuja so mukela ploče, so naprevarinela pe. Znači, štom uspejne, znači, tu sijan najšukar. Rovljare, i titula, i titula, hem i tapija, znači, dela pe tuke, preferinela pe. Točno, ja. Notarski li, bizo notar či, ama i tapija. Guardian, koga veke kergjam lafi bašo dujto album, mislinava odova album sine bomba ki Šutka, korkori džanaja deka družinaja amen sine, hem odotar džana. Tu ko akana dikh interesantno buti, Guardian, irana amen trito album Sentihija, prvo romano čhavo. Prvo romano čhavo. Te bašalen leske khoraja. Ama, džanan li man so interesinela ma, ka kera amenge isto lafi bašo akava album. Tu ko štarto album o khora bašavena. Ki Sinti. Oje, oje. Ko Stefanovski snimingjam la, ko studio. Sar reslan, man interesinela ma, sar reslan dži ko Kirpi. Te avel ov te bašalel tuke. Adava vreme sarine džanena deka amen džanaja len sine, šunaja len e muzičaren, čitinaja lengere anava koj sar soj bašavela ko albumja, ama na dikhljam len nikogaš. Sar izgledinena o face lenge. Bravo. I mange slučingja pe, ingargje ma, ked sum sine ko khoranipa već, o jekh jonetmeni, me dade len, Anem i kibarja so giljavela leskiri gili, Anem, Anem. Oleja kergjam o album e Džanseverakoro, o dujto, o Džemal, vakergja, ka ingarav tu ki jekh romani mahala. Kasım Paša vikinela pe, sa Roma vakerela te, ma te sarine bešena o muzičarja. Okej, i me geljum kova, džanea, ola dikhle ma, agjaar sar harička parno kova, i na verujngje baš deka sijum Rom, Ramiz, džanea. I avela jekh, parno. Oj, avela jekh manuš, vrdaja, i zdravina, ma lea kera, i kergja lafi e manuše, gelo, i mange vakerela, džanea li koj akava? Mange o Bulent Kirpi akava sine. Me prvo puti dikhava le sar izgledinela sar faca. Pa togaš ine ov najpopularno klarinetisti. Oja. Ko dova vreme. Pa, i don denes, o najbare solija, i džanela pe koj solirinela len. Tačno, ja. Ki Kibarija, Burhan Čančan, Bulent Ersoj, znači, celo estrada. I me vakera e manušeske, be, sar šaj te mukhe le te džal peske, be, vakera, agjaar. Adžikeri, mislim, 5 minuta, palem ka iranel pe, ake okote bešela. Ola isi len, lengiri mahala Kasım Paša, kaj sa o muzičarja san amende ki Šutka, bešena ko jekh than. Kedena. O, ej, sar čakeda palo 10 minutija, pali irangja pe, ote upoznangjum ma le Kirpija. Prvo puti slikingjum ma le kova, hem sine amen termin palo jekh kurko agjaar te avel ko studio. Ov na džanela ma sine koj sar, soj sar kova, e posle otkringja ma ov ked alo te bašavel ko album, e džanceverake alo mande da ko album, nek ol sasto, alo bakšiši te togaš prvo puti. Znači, vakergjum leske ki romani čhib kerava, amari čhib o album, kova vakerava, mange baro čest vakerava, te ave te učestvine, na rodingja mandar ni pare, ni ništo, alo bašalgja mange. Znači, oleja hem uljam but bare prijatelja, na manglja te mukel ma, vakerela, me prvo puti, vakerela, šunava asavke solija taro Sajzer te zvučinel nešto asavko. Pogotovo... Aš togaš sine tu o Trinity, mislinava? Ja, o Trinity. A te dani baš sa o klarinetistija mučinena pe sine te ikalen o toni odova e phudibaja so dišinela. Gardija. Uf. I ov ked šungja le mande o Kirpi, a ov mučinela pe beršenca, ked šungja, me ikalava le ko synthesizer odova o phudiba, e saleseskoro, a ov ko klarineti mučinela pe, lilja ma jekh dive specijalno ko studio. E me vakergjum leske, me šungjum, interesingjum ma, sar uspejnela te ikalel adava toni. O saleja, znači, duj mikrofona trebena, jekh te phudel, kaj so phudela, trebela te steginel pi čhib, hem jekh tele mikrofoni, hem te da nikljovol odova o vazduh, so dišinela, so rovela. Fuf, fuf. Da, i ked uspengja ma adava te kera le e Bulenteja, o Bulenti više taro adava momenti, verujin ma, na muklja ma pe vastendar ponikako, avala sine ko jekh te kvaš, ko duj khere ki džansever, ko trin sabaleskoro avala sine. Gardijan, dikh akana, korkori objasningjan više odova so manglum te pučav tu baši. Togaš pamtinava, o Trinity sine tu, na samo o boje so kerea le ine, tuku interesantno ine, Gardijan, amen vakera ine ki Šutka o muzičarja, abe ov kova kerela odola prljava prelazija, unakazinela sa. Rasturine ine o prelazija tu. Tačno. Izmisline ine but gadno prelazija. Tačno. Duri o Korg taro Japan interesingja pe mange te upoznajnel ma koj adava manuš so uspengja te zvučinkerel agjaar o Korg. Ske džanea. Bravo. Amen adava vreme, ked sijam sine, znači, but pazinaja sine so instrumentija ka koristina, sa ka aranžirina, primer te koristingja okola Roland GV 1000, amen, me na koristina adava, mora te ovel različno, znači, ko Korg. Dobro, be, Gardijan, odova vreme, za da bi te kine Trinity, mislinava deka togaš bašarela pe ine ki Šutka te tri em eden. A tu veke koga aljan kotri Francija, aljan so Trinity, pamtinava le sar avdive. Da, o prvo 01 so dikhle le ki Šutka, so dikhle le sar izgledinela, me angjum le sine o Korg 01 panda. Točno. Em posle normalno uložingjum, uvek uložingjum ko instrumenti, a posle ked kingjum. Anea ine, instrumenti anea ine šuže, točno. A kaj S6000, odova so ikljola o ekrani leskoro. Znači, uložingjum, uvek sine ko, sar te vakera, ko najučo kvaliteti te izgledinel sine o sound. Samo te obratina pe publikake, keraja lafi kotar instrumentija, za da bi, ako pučlen, me džanava, soske me prvo puti anglo me jakha dikhlum Trinity, koga o Gardiani vikingja ma ko Dehrani, kote o Vujko, pamtinea, Gardian? Da, da, da. Phirgjam, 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 ni na phenela amenge deka angja Trinity. Ni na phengja ma, ajde, phirgjam amenge, i ov namerno, ajde, ka džarica ko Dehrani, ko Vujko, ka beša ko phravelo Trinity. Znači, čhavalen, čače koristingja but jaka instrumentija. Sine le vizija, so te anela kava berš, so te anela. E, palo tute posle sarine počinge te ovel len Trinity. A, normalno, Ramiz, ked džanea, ked dea jekh modeli, jekh kreacija, ked kerea. Hem adava modeli ked ovela prihvatljivo, posem sarine pošminena adava te keren buti, odova i tano normalno jekh buti, sar akana o McDonald's, da, uspešno kergja sendviči, akova i sarine posem hajde kerena KFC, kerena, Oj, ama mo phral, Gardijan, o synthesizer na programirinela korkori. Mora te kere buti. Agjaar li? Ov na mrdinela. Gardijan. Ov i džane sar jekh parno te vakera jekh listo, čučo listo, i mora akana tu te phere le, te crtine le sa, te ane i figura leskiri. Sa dži kote tu na astarea o instrumenti ko vas, nane le nisavo vrednost. E, seko jekh manuš so astarela, o ruj leskoro, način leskoro keribaskoro kova, normalno uvek različno, hem različno i ka ovela. Ja. Sounda, kova. Gardijan, ake akana te pučav tu, na deka me na džanava, isi publika sigurno kova na džanela, taj but džene na džanena. Mangava te objasnine amenge kotaro jekh orkestar so nekogaš postongja, a but džene na džanena, odova i tano i orkestar Južni Paris. Verujma, Gardijan, but džene na džanena baši odova orkestar, kote so ine čače terne čhave, ama but bašalena sine. But. Oja, tačno, me ko me kasete da isto pozdravinava len sine, bravo. Južni Paris, adava orkestar sine od početak, ked počmingjum pred 25, 30 berš. Ama ake više rovorom berš, 20, 25 berš adava orkestar na postojnela. Normalno, amen sijam sine te vakera amala, kola so bariljam zaedno. I pokušingjam te kera orkestar, e akana orkestar sar orkestar, kava džanena le većitom, vnatrešno sa orkestar, a sekoj ko mangela te ovel šefi. Bravo. I našti uspengjam orkestarsko te kerav karijera, znači, odoleske adava sebepi, znači, ki solo karijera posem, me angažiringjum ki muzika. Ake, jekh selami dži ki publika te džanen deka postongja jekh vreme but jako orkestar Južni Paris, te džanen. Gardijan, dikh so interesinela te phrale akana lično mande. Ako pučljan ma te gilja, tekstija, sa džanava le, znači, kotar tri prvo pa dži, sar, na džanav sar te vakerav, ki odova džanea le tu da, sekogaš o tekstija, o gilja panda ine gilavde, a me džanav ine te gilja. Tačno. Gardijan, pamtin akava so ka pučav. Kotle tekstija but koristinela pe o čisto romano dijalekti, lafi. Isi tu but gilja, o čisto romane lafija koristinea len kotle gilja. I pričina soj, dali nešto isi akate so tu često koristingjan. Ama panda nešto. Tu o govoribe dol, aj kala e gili agjaar ko primer, mangea li te phandav udari, te mukav tut, govorine o čisto lafija. A bi govorinol nekoj, te mukav tu. A tu te mukav tut. Svatinea ma? Objasnin amenge, brat. Ov sasto so pučljan ma baši akava pučibe. Mora te pučav tu. Me mora te iskažinav ma taro mo vilo, taro mo srce so man interesira. Dobro, dobro. Sarine džanena kaj me sijum jekh patrioti romano, sar but patriotija romane. A pogotovo baši o arakhibe amare čhibjakoro. Soske me smatririnava, amari čhib dživdinela, dživdinela hem ačhovena o korone sprema o gilja. Sprema o hramube, o pišibe e gilengoro. Me pišinava me gilja, mange personalno. Jedino pisateli so dozvolingjum te pišinel mange. O babo. O babo. O babo, o Bislim Muzafer. Tačno. Soske mangava akava punkti te izjasninav le. Akana te la ko obzir tari akaja generacija, te ikljoven jekh pandž, 10 giljavutne, te dozvolinen, sar so dozvolinena javera muabetija te khuven ki romani. Gadžikane, car me, šime, kova. Mešimo. So ka dešinel pe? Rizikujnaja te našava amari čipi čisto. Aha, odoleske tu, znači, koristine i odova dijalekti. Znači, me but najviše pazinava o amaro romano dijalekti, amare generacije so ka oven, amare čhavengere, čhavengere čhave, unukija, znači, te ikeren čisto has i romani čhib, te ikeren la sar soj tali i romani. Odova i talo jekh but baro vrednost, bogatstvo amenge, amari čhib. Ma te našava la. Jer ako, sar so vakergjum, dozvolinena peske odredena artistija i čhib agjaar te mešinen la, amari čhib ka našavgjol. Jasno. Osem generacije. A Bravo, Gardi. Sa dži kote keraja amari čhib, ko tekstija, ko gilja, ko drame, ko teatarja, ko kova. Znači, amari čhib ka prodolžinel te dživdinel, čisto 100% tertemiz, so vakerela o Korai. Bare šuže komentare isi tu, Gardijan, ko momenti so objasningjan sa akava. Verujn ma, but džene pišinena, respekt kerena tuke akale lafeske so samo zbog i romani čhib. Nek oven saste, man akava najviše interesingja ma ki mi karijera, malda me terne berša, primer, sar Adžemija, me šaj sine isto. Ake, akaja buti, Gardijan, na džaljum la tutar, to phral pučlja tu lično, soske odova premetingjum le. Tuku, Gardijan, akana ka pučel tut to phral, po tvoje, sar Gardijan Jašar, Stefane. Angle agjaar džana ine Gardijane. Tačno. Koja gili mislinea gradingja tli karijera, gili so dikhea la sar tri lična karta? Ama po tvoje. I publika isi la piro mislenje, brat. Po tvoje. Pharo prašanje, Ramiz, soske sekoja gili isi la pi težina. Man te pučle, man džanea so ka phenav tuke. Sa o gilja. Pa so te phenav. Ake agjaar ini. Mange, ake primer, palo 25-30 berš dešinela pe, posem te bešav te šunav me gilja, soske ma na sine ma vreme te mislinav, primer, ked kerava sine o gilja. Normalno, sekoj jekh manuš odova, primer, ked bi džanela sine sekoj jekh manuš, kova ka ovel sine o hiti angleder, znači sekoj jekh manuš ka ovel milioner. Ki akaja buti. Točno. Točno, bravo, Gardi. Nikoj na džanela. A adava, koj kerela le, primer, te ovel hiti i gili? I publika. O broj e publikakoro, kola i tane so vakerena, a akaja gili tali hiti. Točno. Točno. Em akceptirinena la ko lengoro dživdipa, svakodnevno, ko vrdija, ko salonja, šunena, znači, utišinena pe sar jekh vrsta, te vakerav ke, milemi, ilači tali i gili. Tu džanea deka but doktorja vakerena deka i muzika i tali jekh terapija e manušeske. Mi daj okova dive geli ko doktori, ko mo amal, vakergja, ko amal sum lea, džanela ma, vakerela, neka bašavol tuke, vakerela, to čhavo, vakerela, harpa, vakerela, muzika, em dikh, vakerela, sar ka smirine tu, na trebela ni me te dav tu hapija, vakerela. Allahu ekber. Gardijan, tu dodeka objasningjan me, čitinava mange komentara, sa isto pišinena. Našti birinea leskere gilendar koja tani. Sa tani šuže točno, ja. Gardijan. E gili isi la emocija. Aj to phral ka pučel tu jekh aka, tu sar Gardijan Jašar, butengoro idoli sian. Mora te phenav le odova. Pogotovo akate sigurno ko akala but džene, nekoj tane amari generacija, džanela koj sine o Gardijani, koja sine leskiri vrednost. Mora te phenav nekaske, šaj te phenav ko asavko način, dosadno sine nekaske ki televizija, pa sekoja pozdravi čestički Gardijan Jašar. Mora te phenav. Tuku, tu sian butengoro idoli. A tuke sar Gardijani, koj tiro idoli sar pejači? Sar pejači so? Pa dikh akana isi but idolja. Ama većitom lendar nane ki akaja dunjaja više. Nakhle dunjaja. Ama Znači, mukle po mare korenja te vakera ki muzika. Indijsko muzika, te pučljan ma, soske me šunava univerzalno muzika, sar sa. Džanav, odova džanav, tu sako taro vreme šunea si. Točno. Me sa mangava te šunav, znači, ked stvarno nešto šukar kerdo, na džanav ki savi koja čhib, savi phuv, savi natija te kerel, osetinela pe so šužo, šukar. Em plus, amen ki muzika, isi amen jekh specifično buti, kote so jedino amende nane rasizmo, em nane granice. Ko muzikalno nivo. Amen havaja amen. Kova muzičari te ovol. Isi amen te vakera amari čhib, amari dikcija. Tari Afrika te ovol muzičari. Te lel te bašavel, znači, te kerel jekh figura, a on havaja amen, na valjani te kera leja lafi. On uključinaja amen, amen ki muzika keraja. Em me smatirina but šukar buti isto, jedino so nane, te vakera, rasizmo ki muzika i ka. Samo dote isi sporazum. Ko sa nane, ama dote isi sporazum. Samo, ake primer kerena borbe, akava okolea, akava okolea. Ama palem, samo i muzika ačhovela primer so delinena zaedno jako khuvena ko borbe. Znači, ote samo nane rasizam. Odova i talo jekh sveto kote na valjani ke pasoši za da te putujne. Vakergjum ki indijsko muzika, Lata Mangeškar, rahmetlika. O sa so giljavela ko indijska filmija, samo o terna akala so i o glumice čhivena samo playback kerena, u stvari o giljavela. Muhamed Rafi, ko khoranipe, znači, džangjola pe Ibrahim Tatlises, Kibarija, Džengiz Kurtulu, Grčka, o Melas, Hristo Dopolu, Hristo Dopolu, sekoj manje. Da. Ole, Toma Zdravković, rahmetlija. Isto oleskere gilja, but mangava len. O Gypsy Kings, Nikola Reyes. Bravo. Lengere vokalja, šukir e Devleske, uspingjum adava da suno te kerav len, a momentalno lencar te sorabotina, lende sum sine pere kova. Ka kera lafi posle odoleske, ke i publika te džanel soske Gardijani ki muzika isi le posebno leskoro stili. Soske sa o stilja, hem mešingja len, angja ko jekh hem kergja piro stili. Gardijan, koga posledno puti sian sine ki Turska? Posledno puti sium sine pred duj berš ko khoranipa. Ajde, objasni. Sium sine odoriga baši o, geljum sar jekh tikno odmor te kera, ama samo so phengjum ko khoranipa, Odova kergjum te phene. Ajde. Onda javingje pe sa, nekoj saste me amala, baši Ebru Jašar, odma rodingje ma te kera buti, panda pevačija. Znači, uvek ked džava ki Turska, ko khoranipa, sar te vakerav tuke, mange buljarena lolo te pi ko odori. Pa me mangljum akaleja te anav tut odote, tu gelan mo čoro odmor te kere, ama šužo odmor kergjan, akagjan ke sa ko studija. Ja. I buti so e, amen o Roma pratinaja i khorani muzika nedeka pandž, šov ili efta vekja. Pratinaja i romani muzika. E, palo odoja periodi, but odova, 500, 600, 700 berša, prvo Rom ikljol amendar, tari Šutka, te džal odori, hem te muken leske te vodinel o solja. Sa o solja te solirinel, adava rekordi, Ramiz, šaj te ačhol samo ki istorija. Hem odova rekordi šaj te vakerav panda nae reslo, palo odoborom berš. So dozvolingje amenge, te vakera e Romenge, tari Makedonija, te predajna jekh vrsta lekcija odori e muzikake, te prihvatinen odova. Ko kompoziribe, ko bašavibe, ko gilajbe. Odova i tano jekh but bari buti, hem me kaj so džava. Ko celo sveto ki dunja kaj so džava, me anava ki svetlina e Makedonija, amare phuvja reprezentirinava la. Dali ko Khoranipa, dali ki Amerika, dali te vakera ki Švajcarska, ki Evropa, svudeka kaj so geljum, ko arapska phuvja isto, odoriga da isto isi bari publika muzičarja, kola so šunena i sorabotka, em normalno pučena kotar i, sar soj. Em adava momenti mange jekh but baro čest, adava i tano soj ko mo srce, so amare Romen uspejnava ki jekh vrsta te anav len ki jekh bari svetlina. Sar isto ki Francija. Uvek me kaj so džava, kaj te džav, te džav, te džav. Znači, amare Romengoro ki globala o anav, znači, osvetlinava le. Ko šukar angal. Preku i muzika. E, akana, Gardijan. Isi ma jekh but bitno pučibe. Ama mora te pučav tu. Hem džanav odova deka sa kale publika so akate momentalno ka interesirinen. O Gardijani kergja baro vreme pauza. Pa neko vakerela o Gardijani cidisalo tari scena. Na pučava tu te objasnine mange, soske to phral korkori džanea deka džanava soj o sebepi. Te objasnine publikake. Soske dezinformacija. Gardijani cidisalo kotori muzika, kotoro kova. Kergja pauza doborom berš. Ake, dikh sarine pišinena deka odova mangena te doznajnen. Te objasnine mange soske doborom vreme pauza, brat. Pauza hem na pauza, soske me za adava vreme ked odlučingjum me korkori mandar, znači, te stopirinav, na i muzika te stopirinav. Soske me prodolžingjum, ake avdive, taro adava momenti nekaske so me kergjum pauza, smatririnela. Me na kergjum pauza, me kergjum buti, isi ma 184 gilja. Ine dive so niklile. Aki publika nek šunela akava. Verujn ma deka, Ramiz, odova i tano baro trudo uložimo. 184 gilja te muke kapitali. Plus taro sa adala hitija so i tale kerde. Znači, me na mukljum i muzika, u stvari, džanea soj, jekh puti khuvela le tuke akava ko rat, sa dži kote sian dživdo, Ramiz, adava cirkulirinela tuke ko rat. Točno. Točno. E, akana me šaj te vakerav jekh lafi so šungjum taro amaro Zinedin Zidan, sarine džanena le, o fudbaleri. O fudbaleri. Desetka. Ov vakergja agjaar, ked sian dobitniko, prvo than, više trebela te prekinine te natprevarine tut. Naj potrebno. Bravo, akava šužo lafi. Ali nalma? Akava šužo lafi. Soske normalno sine amen natprevarija, kova maškar amende, raspravie, kova ki estrada. Ali nalma? Ama alo više o momenti akana normalno, palo but berša, više me dikhava javer čhani muzika. Me na kerava la primer za da te zarabotinav e muzikatar ili te živim, me čisto kerava žrtve e muzikake. Znači, kerava gilja, komponirinava, znači, nešto so mangava, panda te ovel modeli okole generacijenge so ka ovel. Soske me uvek boringjum ma ko mo kher, panda borine. Panda borinava ma sar ka izgledinel amaro opis e muzikakoro, sar ka modernizirino pe palo 15, 20 berš. Me uvek agjaar dismingjum ki mi godi. Bravo. Sa bašo stili te leva, normalno, sarine vakerge mange, abe, beš akana, kaj džaja akana, ko te leva, te modernizirine gilja, te kere kova, odova odredeno publika šunela, akava kova i bari publika pana šunela. Me odova momenti rešingjum te uložinav ma, te kerav gilja ko odova, te kerav hitija, te kerav čitaja da butiča što više, Da, da. Čitaja, 150 gilja, rahmetlija, taro Bislim Muzafer. Kergjam jekh 10, 20 gilja, ama ačhona le panda 80 gilja, so nane kerte, a pišime e čita. Znači, sine ma jekh vizija, džanljum deka avdive so ka praktikujnel pe, deka talo adava me so nudingjum le. Pred nekomoro berša. E, tek henes avdive adava praktikujnela pe. Adava praktikujnela. Znači, odova sine o muabeti, i razlika i tali između te ove kreatori, prototip, znači, so značinela prototip. Prototip, znači, sar akana o Mercedes kerela jekh vrda, prototip, sar ka izgledinen o vrdija, te vakera, palo 15, 20 berš. 20 berš. Hem adava agjaar džala lanči. Ama odoja buti, mora te vakerav tuke, Ramiz, deka nae tikni buti, deka but buti, but trudo. Opterećuvanje. But opterećuvanje, neso puti za 2 sekunda, primer, muzika so trajnela 2 sekundija, tu uložinea, primer, trin štar dive, 2 sekundenge, to šunen o način. Jekh, duj, a tu štar dive borinea tu baši adava tuš te vakera. Celo gili tani 3 minuti, a tu i trin masek borinea tu. To phral te, manglja kava te pučel tu. Gardijan, dali sine tu nesavo suno te ove nešto javer? Javer. Ama eke, hoćeš, nećeš, phrala, uljan tuke pejači, uljan tuke muzičari. Sine tu da jekh suno, da jekh vizija, te ovav sine odova. Mangava te ovav akava. Soske mora te vakerav deka tu bavinea tu politikaja da sa. Pa ti akana te vakerav tuke, Ramiz, ov sasto so pučljan ma. Većinom me sune, kola man so sine ma le, skoro 99% sa i tale realizirime. Bravo, Gardijan. Šukur e Devleske. Adaja strana nae so te rova ma, nae so te žalina ma, šukur e Devleske, o Devel dozvolingja mange, phravgja me drumija, me thana, znači, ko celo sveto te khuvav sekola strane, isto pučljan ma, pauza, me na kergjum pauza, nego li kergjum žrtva tar mi karijera, tar mo vreme, nesave berša, baši o Roma, te braninav e Romengere pravija. A te amare čhave so ka oven, so živinena ake ki Evropa, ma te ladžan više te vakeren deka tale Roma, mange sarine vakerge, ma te džav, ma te kerav odova, deka nane mi buti, mi daj, mo dat, mi romni, me paše manuša, sarine vakerge mange deka ma dža, ma ker, ama man sine ma jekh misija te završinav. Haljove? Me narodo. Obaveza, obaveza. Obaveza. Hem odova haljilan le sar obaveza. Normalno, geljum, znači, leljum adava riziko, akana so vakerela pe man, i politika na parvarela ma, soske na zavisina odotar. Znači, panda, točno, panda me, mandar, taro me kapitale trošingjum but pare bašo ola tematike, mi daj na složinela pe odoleja, mi romni, mo dat. Ama me leljum odova riziko, me mislingjum deka agjaar trebinea. Tu terengjan le tuke po tvoje, brat. Po tvoje. Ko moj režim. Bravo, Gardijan. Paše sijam, nekobor dive falinena dži ko posti Ramadan. To phral, akana ka pučel tu, o Gardijani, sar dikhela o islam ki peste? To već sasto but so pučljan ma, Ramiz. Me samo šaj te vakerav tuke jekh lafi. Sa o islamistija tale muslimajna. Ama sa o muslimajna nane tale ko islam. Aha, obratno. Soske, ka vakere, isi tu nekoj sunije, isi tu nekoj sadije, isi tu nekoj šije, rufaije. Isi tu nekoj šije, isi tu nekoj salafisti. Znači, me sijum jekh manuš, znači, tradicionalno, me avava sufija. Mo dad tano sufija, tari adaja halka, me sijum muslimani, sufija. So značinela? Me akala duj manuša, akala me palem, duj manuša, pardon. Akala te vakera duj bukja. Duj bukja, znači, različinena pe. Sar različinena pe, akana ka vakera pe. Isi tu, znači, ko islam manuša so mangena te vodinen, znači, islam hem i politika te keren. A isi tu, znači, muslimanja manuša, kola na interesinena len te len pozicija političko, nego li samo spiritualno. Te molinen. Hem te na sudinen javerenge, te na impozirinen javerenge, primer, pi vizija, pi adoracija, te vakera po mangipe kašo Devel. Ne džanava sar svatinea ma so kerava tuja lafi. Da, slobodno ker tuke lafi, Gardi. Oje, znači, akana isi but amende ko Roma pojavingje pe, znači, nešto so na postojnela sine, bila ke pejgambereskiri doba. Jekh manuš, kova puti, dali postojnena sine vehabije, salafistija, e pejgambereskiri doba. Odgovor tano na. Posle pojavingje pe. Znači, o Devel tano sarinenge, sa jekh. Sarinenge tano sa jekh. Amen o manuša nane amen adaja dimenzija e Devleskiri. Amen našti te razmislina sar o Devel so razmislinela. Haliljan? Estagfirullah. Estagfirullah. Točno je. A, ke ja. Znači, but puti so mislinaja amen deka i tano pravilno, u stvari nane adava pravilno, a e Devleske adava i tano, znači, ki javer dimenzija razmislinela, em javer način dejstvujnela. Amende, te vakera ko Roma, momentalno seko jekh, avdive dikhaja kerena delba, soske tu mislinea agjaar, a okova na mislinela sar tute, faktički, mora me te cida ma lesta, te delina ma, o Devel na mangela agjaar. Odova tano but bari greška kerdi. Soske, ni jekh našti te osudinel pe, avdive ki phuv, te osudinel nekaske te vakerel kjafiri tano, ili akava i tano, hala akava, pijela okova, ako o Devel na sudinela odova, samo e Devleske prepadinela te sudinela amen. Po nisavo momenti, nisavo aspekti, amen nane amen šansa o manuša maškar amende te sudina amen hem te uvredžina amen, te phaga amare kalbija. Tačno. Te phagea jekhe manušeskoro kalbi, sar te phene phagljan e Devleskoro kalbi. Znači, amaro i tano te pokorina amen, znači, e Devleske, te pera ki sedžda oleske, a ki adava i tano. A ponodori so i tano, adava mora te muka te dejstvujnel između e Devleskiri energija, so muklela ki amende, ko ruhi andre, te dejstvujnel sar so trebela te dejstvujnel pe. Ake, bravo, Gardijan. But šukar objasningjan. Me dingjum jekh mišljenje mro, znači, sar so mislinava, nane ma protiv nikaske, sekoj isi le pravo, znači, slobodna volja, Gardijan. Te obožavinel e Devle sar mangela, dali nekoj preku molitve, dali preku kova. Znači, me pokaninava amare religiozno manušen te čitinen šukar, hem oznake, te haljoven o kitapke kola soj tale e Devleskere o zakonja dinde. Inšallah. Gardijan, sekole misafirestar rodava po jekh interesantno slučka te vakerel amenge, so ka pamtinela celo životo, ama povrzimi e muzikaja. Te vakerav jekh interesantno slučka, povrzimi e muzikaja. Ma to interesantno. Dobro, so slučka mangea te vakerav tuke? Agjaar, povrzimi e muzikaja, negde ko studio, negde ko koncerti, ko programiribe nekasa, da ke pe ače, agjaar, taka da interesantno to. Pa, me ka šaj te vakerav tuke jekh slučka ko Kočani, so slučingja pe amenge gazmenea, soske kinena amen niz celo Makedonija, ko gava, ko kova. Džana te mi se deka. A, sarine džanena e Race, rahmetlija. Sari Šutko Race. O, e rahmetlija Race. E le isi le phral ko Kočani. E Race. O Rešati? Bistergjum o anav leskoro, ama o phral leskoro i talo. Ov rodingja amendar e gazmenea te giljava leske, ama te la leskere romnja hem ole ki men, hem agjaar te giljava lenge. A, možda bi le isi le 120, 130 kila, e manušna, leskere romnja sine la možda bi 140, 150 kila. Znači, nae šansa te la len sine ki men, me sar terno, 17, 18 berš, te kinema 60 kile, ki men, zamislin te giljavav lenge, odova sine lengoro najbaro kefi, alilan. Znači, celo rat sine i situacija, manglja te uklel amen ki men, man hem e gazmene, ovi romni, hem agjaar te giljava lenge. Ama zbog i kilaša našti uspingjam te phirava. Hem Gardijan, reslam ko paluno pučibe, ko posledno pučibe, ama miro posledno pučibe tano. Dali pelan pišmani so sian sine miro misafiri ki emisija? Pa te vakerav tuke, na peljum voopšte pišmani, soske sine predvidimo akaja emisija tuja odamna. Amen sijam, znači, purane amala, to dat rahmetlija, sine muzičari, džava len, šunava len sine, kako Salija e džesiste isto, e Orhaneskoro dat o Vandam, akana so kerela buti preduzimači. Znači, si amen but dosije, tu sian isto svedoko, te avena sine mande, ki mi baba sar so phengjan, skoro sa. Točno, odote ine amaro than, odote ine amaro than. Sine o Kaso, tari Gazoza, o Suhameti, o Fahrudin, o Andreas, o phraleskoro, pa sarine, arakhaja amen sine agjaar ine, i sine amenge adava but šužo doživljaj, ov sasto but so dozvolingjan e publikake te šunen nesave čačipa mandar, kola so te vakera, ki mi karijera ko doživljaj. Mange sine milo te delinav tumencar akava has istorije, kola so doživingjum len. Točno agjaar. Točno agjaar. Isi bukja so objasningjan so nekoj but džene na džane. Gardijan, panda jekh puti toj mange sasto, a me tuke poželinava avdive tire familija, taj o gostija so sien ko bijav, te nakhen tumenge but, but, but šukar. Ov sasto, ov sasto but. Pozdravinava sarine amare Romen, taro sa o phuvja, Bugarija, Srbija, Bosna, Evropa, Rumunija, kaj so i amare Roma, pozdravinava len ko celo sveto, selam kerava len, em kerava lenge isto, nek ovel lenge kabuli akana so ka avel o postibe. O posti talo jekh but važno buti. Adava so na postingja nijekh dive ko po dživdipa, na pendžarela e Devleskere bukja. Adava i talo vakjato. Gardijan, pre te phandav o live, i publika rodela, so ka ovel tuke momentalno kratko delo? Jekh gili, kratko. So ka ovel tuke ki godi akana? Me ka rovav tu, ma te rove. Ulaj bastar, ma te nasvalove. Dujenge ko than, me ka merav, tuke mange, odova ka kerav. Gardijan, panda jekh puti toj mange sasto so sian sine miro misafiri, pa inšallah te šunav samo šukar bukja tutar. Ništa. Amin. Tumencar beraber, oven but saste, dži ko dikhibe, adžikeren o neve gilja, adžikeren o neve proektija, ko berš 2026-to berš, znači, uložingjum palem te irana ma tumenge, tumaro sebepi, tumaro publika, em te delinav palem nevi avantura, gilenca, tumencar. Aj, selamin kerava, selamin kerava sarinen, oven saste so sien amencar ko baro broj, šukar te avkibe, pa, inšallah, dikha amen okoja sabota, koj ka ovel misafiri, sastipe. Oven saste but. Ov sasto, gardijan. Dži ko dikhibe. Ačhoven Devle.